«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Коньки. Тимер аяҡ. Встать на коньки. Тимер аяҡҡа баҫыу. Встать на коньки. Тимер аяҡҡа баҫыу. Радий Хабиров впервые в жизни встал на коньки. Радий Хабиров ғүмерендә беренсе тапҡыр тимер аяҡҡа баҫҡан. Радий Хабиров впервые в жизни встал на коньки. Радий Хабиров ғүмерендә беренсе тапҡыр тимер аяҡҡа баҫҡан. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».